Adet üzre, elbette, ev merasimlerimiz dualarnen başlana. Hoş keldiñiz, sayğılı dostlarımız, musafirler. Bu, bugün elbet öyle bir künü ve men birinciden çoq sağ olsun aytmaq isteyim. Bu sağ olunı bildirmek Lütfiye hanımğa, onıñ balalarına, şahsen Luiza ve Nariman Çantayevanıñ qorantasına, bizim akkordeonistke Kayrat ağa, Nusret ağa ve ayrı bir Aliye hanımnıñ küçük qorantasına, çoq balalı qorantası ve bu iş yapılğan merasimni, tedbirni elbette sizlerge teşekkürler bildiremiz. Elimizden çıqarılğan halqı, elbette, bu sürgünlikke, Uralğa, Türkistanğa yollanılğan edi ve 50 yıl devamında sürgünlikte yaşağanmız. Ve bugün programmada, elbette, sizler öz ana-babalarını hatırlaylar ve özleri de hatıralarnen paylaşmağa mümkün. Ve bütün er kes çıqışta bulunsa güzel olur. Ve bugün de şiirler, qırımtatar şiirler, muzıka yazdıracaq ve yırlar. Ve men şu bu tedbirni başlaycaqmız. Kim azırlanacaq, kim sesli çıqışta bulunğan adamlar kelsin, aytsın. Ve bugün ebet bu salonda bu Sürgünlikniñ balaları demek mümkün, barlar ve olarnıñ balaları, torunları. Çünki biz endi 20 yıl devamında böyle tedbirler ötkeremiz. Yazıq ki, olarnıñ sayısı eksile ve mına Müftiye hanım keçenlerde öyle olğanını bizler Nuriye ağa, Selika hanım ara-ara bildirsin, Müftiye hanımnıñ bu salonnıñ müdiri anası, O, Yazıqlar olsun, o endi bu dünyanı terk ettiler, Alla rahmet eylesin. olsalar, öz qoranta, öz ana, baba, baba, qartana, dede aqqında aytmağa imkânları bar. Şimdi Ferhat ağa sizge söz, bir Qırım aqqında bir Qırım aqqında. Güzel Qırım türküsi Aluştadan esken yeller Bahardan esken yeller Men bu yerde yaşalamadım, Yaşlığıma toyalamadım, Tatlı şerbet içalamadım, Ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalamadım, Yaşlığıma toyalamadım, Tatlı şerbet içalamadım, Sevgili Vatan. Uçtum seniñ yollarıñdan çuqur derede, Vatanımda yaşamağa pek isterim men. Alıp keldim seni, keldim saña, saña asret milletimden, Vatanımdan. Sen, sen, sen meni, ey güzel Qırım. Alıp keldim selâm saña, saña asret milletimden, Quçağıña sar sen meni, ey güzel Qırım. Bağçalarıñ, mevalarıñ bal ile şerbet, Suvlarıñnı içe-içe toyalmadım men. Yeşil dağlar küldi zamana, Qalbimim keldi tatar sana. Qırım quçağıñnı aç sen maña, ey güzel Qırım. Yeşil dağlar küldi maña, Qalbim qaldı sana. Quçağıña aç, quçağıñnı aç sen meni, ey güzel Qırım. Muhterem vatandaşım, uzaq yıllar öz dininden ayırılğan yurtdaşım, büyük olsañ ağam deyim, küçük olsañ qardaşım, urf-adetke meyil bergen saf göñülli dindaşım, bu kitapta seçip aldıq saña eñ pek keregin, şu dualar teşkil ete urf-adetler temelin. Namazlarğa sen de qoşul, bil özüne keregin, oquğanda, ögrengende temiz olsun yüregiñ. Namaz qılmaq, borç tutmaq, seniñ borçuñ, bunı bil, Haqtan rağbet tiler ise, mıtlaq namazıñnı qıl. Namazıñnı, orazañnı Alla qabul eylesin, dinge meyil bergen göñül qayğı-keder bilmesin. Sağ olun. Seftemir ağa aytqan kibi, elbette, halqımız, elbette, urf-adetlerini, ananelerini saqlay ve öz tarihını, bizim medeniyet erbaplarımız da mına bu Abdulla Yusufzadeniñ kitabını sizge taqdim etem. Bizim güzel qızlarımız Karaçun. Gültara hanım. Bugün elbette halqımız inkişaf ete, Allağa şükür. Bizlerde öyle bir ustalarımız bar. Bugün olarnı epsilerini köresiñiz, olarnıñ mücizeli, yani skazocnıy rabotı bu yaqta taqdim etildi ve olar öz icadı aqqında eki söz aytalar. Kim istese, bugün çıqıñız, aytıñız, öyle bir hatırlavlarnı çoqsını bilem. Bu Uralğa yollanılğan, sağ olsun Luiza hanum, tapqan edi bu böyle bir Uralğa bir-eki Saligada hanum, Müsne hanum qızı bar. Ve şimdi azırlanasıñız. Men Aliye hanımğa söz berem. Aliye hanım eki söz ayta ve soñ de bir şiirler oqulacaq. Bu böyle bir kitap çıqtı, birinci kitap. Luiza hanımnıñ anası, daa bir qaç kişi qartlar kirdi, olarnıñ ikâyeler. Şimdi ekinci kitap üstünde çalışam ve kim istese öz baba, ana, qartana aqqında yazıñız, ekinci kitapta qısmet olsa kirer. Mına ekinci kitapta endi azır, bu aytqanım kibi, Müsne hanımnıñ, Üsein, Üsein ağanıñ, Üsein beyniñ anası bar ve daa bir qaç qartlar kirgen. Luiza hanım çoq-çoq sağ olsun, maşallası bar, asıl bilmeyim, er qasabada öyle bir qadınlar olsa, pek güzel olur. Ali hanım, buyurıñız, ve soñ şiirler. Venera hanım azırlana. Selâm aleyküm, sayğılı ve ürmetli musafirler, sayğılı vatandaşlar! Bugün mayıs 18 künü halqımıznıñ tarihında eñ deşetli ve facialı künlerden birini hatırlaymız. Bu künde biz iç bir vaqıt qaytıp kelmegen, qorantaları parçalağan ve ayırılğan insanlarnı hatırlaymız ve olarnıñ başında, olarnıñ olarğa baş egemiz. Sürgünlikniñ acısını, ana-baba ve qartbabalarımıznıñ dayanmağa mecbur olğan qıyınlıqlarını bugün hatırlaymız. Ebet, bu ağır ve deşetli künler edi. Amma halqımız olarğa dayandı ve sağ qaldı, ğayıp olmadı yani. Bu matem künü er bir qorantanıñ yüreginden keçti. Ve biz bu künü unutmaycaqmız ve unutmamaq kerekmiz. Bizim halqımıznı sürgün etkende olar yanında tek bir şeyni alıp oldılar. Neni bilesiñizmi? Neni? Quran, doğru, ve tilimizni. Olarnıñ yanında tek til bar edi, başqa bir şey yoq edi. Çünki tilnen olar balalarğa aynenelerni, masallarnı, qartbabalar laf etip, Vatanı aqqında aytıp, biz bugün mındamız. Yani olar bizim balalarımızğa, bizge, bizim nesilimizge Vatanıñız Qırım, unutmañız ve sizniñ kim olğanıñıznı unutmañız, dep vasiyet ettiler. Men ana tilimizniñ ocası olaraq bir şeyde eminim, biz öz tilimizni saqlamaq mecburmız. Bu bizim boyun borcumız. Biz ana tilimizde er daim laf etmek kerekmiz ve bizim balaçıqlarımızğa evde olsun, soqaqlarda, mekteplerde, bu bizim vazifemiz, siziñ ise evlerde, soqaqlarda, bayramlarda laf etmek borclumız, çünki til olarnı Vatanğa qaytardı, tek til. Til ve, elbet, Quran, doğru aytıldı, dinimiz. Çünki bu ağır künlere baqmadan bizim halqımız ayaqta qaldı ve şimdi bizim boynumız borcu inkişaf etmek, oqumaq, tilimizni unutmamaq, Vatanımıznı. Vatanımızda yaşamaq ve, elbet, ilerlemek ve inkişaf etmek. Onıñ içün sizden bir ricam bar, lütfen öz balalarıñıznen, torunlarıñıznen ana tilinde laf etiñiz. Bir-birisinen. Bir-biriñiznen, soqaqlarda, müim olan degil, nere, er yerde, er tarafta ana tilimizde laf eteyik, keliñiz. Çünki bilesiñiz, til, bu halqnıñ canı, tarihı. Til sayesinde biz tek til vastasınen söz degil de, biz halqnıñ tarihını, urf-adetlerimizni, ananelerimizni, bizim kim olğanımıznı, yani qırımtatar, bizni qırımtatar etken er şeyni biz bildiremiz til vastasınen. Onıñ içün halqımıznıñ borcu ilerlemek, qıyınlıqlarnı yeñmek, ileri ketmek, oqumaq ve ana tilimizni balaçıqlarımızğa ögretmek. Çünki til yaşağance, halq yaşay. Diqqatıñız içün çoq sağ olun. Çoq sağ olun, Saniye hanım. Asıl da çoq sağ olun. Saniye hanım özü de çoq balalana, em de öz balalarına urf-adetlerini, ananelerini elbette menimsey. Çoq sağ oluñız, em de özü de bir faal, er daim ana tili oğrunda küreşe. Men eki söz aytayım şimdi. Keçenlerde belli bir şair, bizim Seytümer Eminniñ 105 yıllığı qayd etildi. Bizim Men de olarnıñ arasında, men Nitara Halilova, bu Qırımtatar yazıcılar birliginiñ azası, ve bizler öyle bir tedbir ötkerdik ve siz epiñiz bilesiñizdir onıñ şiiri. Sen olmasañ, Şimdi qızçıqlar, Seytumer Emin, Karacın qorantasınıñ icrasında, belli, buyurıñız. Efsaneviy olğan satırlar. Bu bizim qızlarımız şimdi ezberledi. Sen olmasañ, Seytumer Emin. Sen olmasañ, aziz halqım, kimge kerek bu dünya? Sen olmasañ, bülbül qonmaz qalem tutqan qoluma. Sen olmasañ, kim parçalar yüregimniñ buzların? Sen olmasañ, üşürüm men, buzlar. Sen olmasañ, yolda, izde qaltırar, sızlarım. Sen olmasañ, yerde qalmaz ömür billâ ızlarım. Sen olmasañ, kim eşitir Vatan degen sesimni? Sen olmasañ, men ölgen soñ kim hatırlar neslimi? Sen olmasañ, ne ay doğar, ne tañ atar dünyada. Sen olmasañ, ne Vatan bar, ne ana bar, ne baba. Sen olmasañ, ne Yalta bar, ne deñiz bar, ne ada. Sen olmasañ, yañğıramaz yerde, kökte yırlarım. Sen olmasañ, yansın, batsın felâketli şu Qırım. Sen olmasañ, aziz halqım, kimge kerek bu dünya? Sen olmasañ, ey güzelim, öksüzim men Qırımda. Ana Vatan. Ana Vatan, ekisi doğma egiz merhameti, Sevveti buğday aziz. Ana bizni doğura, yol köstere, Vatan soñsuz ayatqa qudret bere bizlerge. Ana Vatan, Qırımnıñ baba yurtum, Kelecegim, keçmişim anda menim. Vatan menim qudretim, arqam, sırtım, Oña bağlı eñ aziz ümmetlerim. Men kiçkene bir yeşil taşlı qırğa Baba, yurtum degende ana tilde Yüregimniñ fesini başqa ala, Tuvğan anam qucağın kelip aça. Ana tili. Er bir halqnıñ öz tili bar, Yaresinen sırdaşqan. Baldan tatlı bu til oña, O bir vaqıt unutılmay. Menim tuvğan halqımnıñ da Öz tili bar yırlaşqan. 1001 yıldız arasında Bu til maña doğğan ay. Bu til meni beşigimde Ayneninen östürgen. Yaşlığımdan yetekley o, tutup meni qolumdan. Bir ecanı coymam onıñ, bir arifin unutmam. Tuvğan halqım, onen bahtlı, ür ayatnıñ qoynunda. Maşallah, bizim yaş nesilimizge ve pek öyle bir müimi, bugün bizlerden, bizlerle beraber yaş nesil, ebet, olar bizim tarihimizni, bizim, elbette, medeniyetimizni bilmek kerekler. Sağ olsunlar, keldiler, men bilesem, daa çoq çalışsa, daa güzel olur. Mına aytqanım kibi, Seytmer Emir, Emin, yahşı bir terciman edi. O, özbek tilinden rus tiline, rus tilinden qırımtatar tiline tercime ettiler. Ve bugün bizim belli öyle bir terciman, şaire Venera hanum, o, bu siziñ köydeşiñiz. Venera hanum, men bilesem, o, o da öyle bir büyük isse qoşa, çünki o, bizim klassik, klassiklerimizni, çoq öyle bir belli-belli, desem, rus halqı, başqa halq bizlernen beraber yaşağanlar bizim medeniyetimiznen tanış olalar. Buyurıñız, Venera hanum, sağ olun. Şiirler yazam rus tilinde ve tercimeler yapam. Rus tilinden, özbek tilinden, dagestan tilinde, tabasaran tilinden, noğay tilinden, türk tilinden. Onıñ içün şimdi men özüm şiirlerimi oqup bererim rus tilinde. On sekizinci mayğa С нашими близкими нас развели, Они остались там, вдали. И бабушка, нас с мамой мать, Осталась в той чужой, чужой земле лежать. Лежат в ней те, кто пережил войну. Поставлено им это, видимо, в вину. Виновны в том, что голодали и боялись, но верными в душе родному Крыму остались. Пришлось им пережить в изгнании тот же голод, в землянках и бараках и жар, и холод. Их мучило незнание, как долго все продлится, а их тоска по родине летела вдаль, как птица. Но были те, кто в руки себя надежно брали и все вокруг себя по-крымски обставляли. На окнах занавески под цвет родного неба и обставляли жизнь, чтобы не был всяк запой. Извините. Лепешечки пекли под вкус родного хлеба. По-крымски обставляли бесхитростный свой быт и оставляли жизнь, чтобы не был всяк забыт. Об этом бабушка моя заботилась немало. Родных людей и неродных все время опекала. Работу и жилье для них не весь как находила, кормила их, лечила. Откуда брала силы? Вот так там на чужбине мужал наш народ. И верил, что он родину скоро обретет. И говорила бабушка, дождетесь того дня, надеюсь, поживете в Крыму из-за меня. Куда их поселили, они с утра намаз творили, Аллаха шепотом просили, чтобы вернул туда, где жили. Десятки лет прошло с тех пор, и вот они вернулись. Не в детство и не в юность, но те же стены. Крым и есть тот сад Эдема, посланный для нас Всевышним. Здесь вражды не давит бремя, и везде душе просторы. Нет в нем ценностей фальшивых. Как мечети наши горы, минареты их вершины. Салам. Elbette, bu Qırımğa sevgi, men bilesem, öyle bir genetika, genetический. fond ya da kulturnıy fond. Men bilesem, bizim balalarımız tap, elbette, sürgünlikte yaşağan vaqtında biz özlerimiz de Qırım, Qırımğa öyle bir, elbette de, asıl daje tasavvur etalmadıq, Qırımğa qaytıp yaşaycaqmız dep. Ve epimiz bilesiñiz, 87-nci yılları bizim yaşlarımız Moskvağa barıp, anda mitingde iştirak ettiler. Ve olarnıñ arasında bizim qaramanlarımız, bu bizim Fatime hanım Üseinova. Pek güzel öyle bir oçerk, o kirecek, qısmet olsa, ve öyle bir eski fotolar saqladılar, ve tarihını saqladılar, ve pek güzel öyle bir oçerk. Fatima, bu bizim Fatima hanım Üseinova, maşallah, o da siziñ köydeşiñiz. Sağ olun, Fatima hanım. Endi aytqanım kibi, ebet, genetika demek öyle bir büyük, öyle bir müim şey, ve bizim Luiza hanım, Ve Leniye hanım İsmailova, olar eski Qırımnı öz eserlerinde, öz işlerinde taqdim eteler. Bugün Luiza hanım öz tarihını, öz qoranta tarihını aytar ve öz işleri aqqında da eki söz. Luiza hanım, buyurıñız. Luiza hanım Çantayeva, siziñ köydeşiñiz. Men eski Qırımı köstermek pek isteyim, çünki men tezelerimden işittim, çoq şeyler işitip bilip keldim. Qoranta balaban edi, i bütün yüregimi işte olara berdim, aytsam da olacaq. Menim nelerimde, işte bilmem nasıl körip olursız, anamızın evi, anam doğuldı Gasprada, Yalta rayon, eki qat evleri bar eken, amma anam öz evlerini daa körip olmadı, i köremeycek ğaliba, iç de barıp çıqamay, varamay. Soñ men dedim, olarnıñ işten laflarından bekim siziñ eviñizge oqşay, bekim başta obещать da ettim, men taparım anam evimi, eto, eviñizi, amma совсем ulitsalar deyişilgen, ev turuy, amma ulitsalar deyişilgen, kimden soracaq, ne de, notarialnıy kontoraya da bardıq, bir şey kimse aytmay. Soñ men başladım. Odaları bar eken, işte odalarnıñ içinde eski savutlar, oları çoq aytıylar. Soñ arbiy şeyler bunı yapmaya başladım, endi nasıl aqlıma kele, vot, predstavlât deyim de endi, predstavlâyu, çto eto, er yerde kösteriyler buları, nelerde, müzeylerde. Endi bugün ne, sürgün astında olduğu içün er kes bile, halq pek çekişti, qıynandı. Bugün men isteyim aytmay, er sefer anama aytırım, tezelerimize ayttım. İsteyim bugün dayım aqqında aytmaya. Dayımız, qartanam, qartanam, qartanamdan başlayım, 1910 godu doğdı. Soñ evlenip, bu Semizde qaldı, Semizde doğdı. Evlenip qaldı Semizde. Çoqqa varmay yüke qaldı. Hocası hastalanıy, qoyalar bolnitsaya, bir-eki künden soñ öli. Ölmezden ögüne söyley, Fadmiye, kel sen. Endi qartbabamız da, anamnıñ dayısı qartbaba bize. Söyle, kelsin Fadmiye, kelsin, lafım bar, seryoznıy lafım bar. Qartanam da o zaman utanıy, çto li, husağı öse, utanıy çıqmaya. Это, varsa söyle, Fadmiye. Bağışla. Soñ, Fadmiye, men bekem adam olurım, olmam. Sen eger kim de doğulsa, qızmı, oğlanmı, bıraq akana dey. Endi bizde aka, apa deyler da. Onıñ balası yoq dey. A bu adam da bularnen yaşay eken. Kökkozden kele, halı Simeyizde, soñ evleneyler qartanam alı, işte yaşaylar. E, qartanam, bu adam öle. Ölen soñ, çoq geçmey aradan qartanam işte oğlançıq doğay. Soñ doğsa tamam, endi kopiyası kak budto da, hocası endi raat yaşap yaşamadı o adamnen. Soñ ne de olsa, o oğlan öse. Öyle de akasına bıraqay, evleniy Gaspraya qartanam. Soñ bu bala endi öse, keliy Gaspraya, qartanamda eki qız oluy, tizem, anam. Ana öyle işte körüşeyler. A soñ qaçan deportatsiya oldu, demek bu menim dayım özü dayısınen, yo akası, dayısınen köçeyler Samarkand'a tüşeyler. İ poluçayetsa qartanam tüşey Begovat rayonına özü balaçıqlarınen, bir-birini körmeyler yıllarnen poka komendantskiy ças. Soñ bir vaqıt bu oğlan ösey, komendantskiy vaqıt bitey, keliy çıqay, qartanamı tapay. Qartanam zavallı coyay özüni. O körmey, kak budto Üsein oğlum eken, yoqsam bu menim hocam dep belley. İşte, endi körmey, bu qadar yıl körmey. Ne de olsa balalar öseyler, men derim, Samarkandda bu dayım horlandı özü işte dayısınen, amma oña baba der emiş. Soñ alıy bir qarı, yaşaylar beraber. Demek, o ev kak budto o qarınkidir da, demek. Zavodda kireler, liteyniy tseh deyen, Krasnıy dvigatel zavod, liteyniy tsehte dayım çalışıy, o Appaz qarbabamız çalışıy anda. Soñ bu qarnıñ eki qızı bar. Balaban eki qıznen alıy eken dayımız, qarbabamız. Soñ sabah olsa, bu qarın demek ötmegin üstüne yağlay yağ, buterbrodlar azırlay saray qızlarına. A Üsein dayıma böyle, nu, razmazala işte öyle. Soñ bir kün öyle, bir kün böyle. Soñ qarbaba, Appaz qarbaba, ya ne içün sen menim oğlançığıma öyle yapaysıñ, dey. Ya qızlarnı da baq, ya yaptı, bu da aylıqnı ketire da, eşe uçenik eken da. Soñ işte öyle laflar, öyle laflar zar begenmey bir kün Appaz dayımıznı da i qarbabamıznı da i dayımı çıqarıp yiberip, yibereyler da. Endi qızları balaban oldı, ev bularnıki, naverno. Soñ bular endi sovuq ava bir avraq. Avrağın içine tüşip tururlar eken. Vidimo, sovuq olsa. Soñ bir qarıçı qaytı eken. Endi olar episi zavodda çalışıyorlar. Zar smenadan keleymi, a, ne sesler çıqay mında dep baqsa, bular episi tururlar eken. Soñ aman olar çıqarıp alıy, anda yürüñ dep evine alıp kete. Kimsası yoq eken olarnıñ. Aqlımıza öyle Zebide eken adı, öyle yahşı qarı dep aqlımıza qaldı. Soñ yuvundırğan eken oları. Öyle de qalmışlar, poka zavallı soñ birinci özü vefat ete. Appaz dayım da işte, Appaz qarbabam dayımnen qalıylar episi. Ana bir ikâye aytacaq. Maşallah. Maşallah. Men, men pek memnunım böyle dostumız olğanımızğa ve men çoqtan ebet pek köp kitap oquyım, Luiza hanım. Em de Gasprinskiy aytqanı kibi, toylarğa barğanda kitap alıñız. Biz ise böyle bir ebet vasiyeni bu bizim belli Şairimiz ve şairlerimizniñ kitapçıqları. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Men daa ne aytmaq isteyim, on sekizinci mayıs keleyatqanda, nu, men jurnalist olaraq böyle bir jurnal çıqaramız, ve on sekiz mayıs keleyatqanda çoqusı yazalar, nu, pust oni raduyutsa, çto ih poslali v töplые kraya, to, çto esli bı ih poslali tam, kak bı oni vyjili. Men yazam, çto odna tretь naroda byla vyslana na Ural. I takoy tselyu zadalas, da, i Luiza hanım maña yardım etti, endi Ural, Uralğa sürgün etilgen bizim qartlarımız aqqında yazmaq. Ve olarıñ arasında mına Mosne hanım, Üsein, Üsein beyniñ anası, daa kim bar, çoq, bir, üç, dört, a, üç, dört bu qartlar oturdı. Ve Saliga hanum, bu salonnıñ anası, Lütfiye hanumnıñ anası Saliga hanum pek güzel keçken sene Ural dağı aqqında yırnı yırlağan. Yazıqlar olsun, endi bu dünyanı terk etti. Ve şimdi Ferhat ağa Ural dağı yırını sizge. Elbette, Şompol, bu yır, elbette, yasaq edi olarnı yırlamağa, lâkin bizim belli Fevzi Bilâlov olarnı er daim yırlay edi kontsertlerde. Yedayik bir bir bizim ustamız, o, ta Qarasuvbazardan kelgen. Siz bilesiñiz ki, Qarasuvbazarda bizim eñ öyle bir istidatlı ustalarımız o zamanlardan çalışa ediler, yaşay ediler. Üsiye hanum, oy, Ülniye hanum böyle bir güzel, güzel işler, baqıñız, Yedayik, men bilsem, bunı böyle bir Çelbitsa, tatarca aytılğan çelbitsada, elbette, tasvirley. Buyurıñız, Ülniye hanum. Elbette, sürgünlikte, elbette, çoqusı ne fotolar, ne vesiqalarnı alıp saqladılar. Lâkin çoqusı, elbette, anda doorevolütsionnıy fotografiya saqladılar. Olarnıñ arasında bizim Safiye hanum. Safiye hanum böyle bir meraqlı, meraqlı ikâye ayttı. Men Alicanova Safiye İsmail qızı, 1954-nci senesi Calaqurduq degen yerde doğulğanım. Meni anam Kurtmemetova Ayşe 1912-nci senesi doğulğan. Doğurğan yahşı bay qorantada, babası ticaretnen şuğullanğan, anası sekiz yaşı ekende keçine. Anam bek, ne desem, anasını netip, şiir yaza. Qalğanda, yaşı sekiz tolğanda. Qayttım çekkem kimsem yoq, yaş yüregim solğanda. Tavday avğa, taş yürek, ana degen gür yürek. Sağ olğaydı anayım, sönmegeydi yüregiñ. 32 yaşında soldı anam gülbetiñ. Ah, anayım, elâl et emekleriñ zametin. Anamnı ölgenine on eki yılğa devir etti, ah, anayım, ballarıñ ellerge dağıtıp ketti. Rametli anam mağa şiirler qaldırdı, mına bu defterge yazdı. Mektepke barğan vaqtında neler oquğanlar, neler yazğanlar, er şeyni mağa netip ketti. Merhametli qızım Safiyege anası Ayşeden estelik. Bu büyük qorantada doğulğan, yedi bala olğan, oğlan, qızlar boğan. Anam dörtünci evlât olğan. Soñ babası qıynaladır da, bu balalar yaş qaldı, evlene, evlene bir yahşı qatınğa Apay ete özüne. O apaydan kartası da bar, men sizge şimdi körseteyim. Sabriye qartana, qızçığıman kele bu qorantağa. Eki evlât doğa, Hayriye i Refat. Mına bu Hayriye tizem boladır. Bu ekinci anadan. Anam eç vaqıt ögey anam demez edi. Bek seve edi anasını. Bizge Calaquduqta yaşağanda kele edi o qartanay, biz onı sevip, bir dülber-dülber apaqay edi. Mına, qızı da şöyle edi mına anasınıñ közüne. A doktorlar onı şunday sevip, temiz babulâ dep onı neteygenler, sevegenler. Endi aytacağım, olarnıñ babası rametli, babası, şimdi kartasını körseterim. 1897-nci senesi doğurğan, kartasını tapalmayım. Aqayğa çığa, anam Kezlevli olsa, babam Keriçli. Bizde eki til, nu, dialekt. Meselâ, biz ayman desek, ya neler, kezlevler tekne deyler. Vot eki ne bola edi, dialekt bola edi. Şunı aytacağım. Soñ, anam rametli sürgün maalde Kerçke, endi aqayğa çıqqan da, qaynatası alıp kete. Ondan burun babam rametli Feodosiyada. Selhoz tehnikumnı bitire. Bitirgen soñ onıñ pek yahşı dostu ola, Edem, Seytmamut aqam. O ayda, mına, oquşnı bitirâtırmız, kene taa yaqın bolayıq dep, bir-birimizge, sen meni qardaşım al, aqa, eto, evlen, evlen, dey. A men seni qardaşıñ alayım, dey. Soñ, rametli Seytmamut aqam anamnen eto, tanıştıra. Tanıştıra i meni anam tap Kerçke aqayğa çığa. Soñ o qorantağa kelgen soñ olarnı raspredeleniye eteler babamnı. Babam kele Bağçasarayda çalışa. Ev bereler anda. Tamam 41 senegece onda olar yaşaylar. Anam üç balalı ola. Onda 41 senesi babam cenkke kete. Anam bir özü qala, yüklü. Soñ 28 iyünde atamı tapa, Server Sultan tapa. A, qaynatası kelip, onı baq neden Kezlevden Kerçke alıp kete. Bir bolayıq. 44 senesi, demek, olarnıñ qaynatasını, bütün aqay nelerini alıp keteler. Klubqa, şo, o yerni keçip, mına bugün Sabağace tutalar. Bular bilmeyler, ne olacağını, niçün kelmedi bu aqaylar. Saba qartbaba kele de i ayta, Bizni sürgün etecekler, kelecek ekenmiz. On beş daqqa berdiler. Ana bar, ağlaylar, cılaylar. Bu anam rametli şaşıp, malını barıp sağa. Malım qıynalmasın dep. Eto şok. Ana o savun sava da qoya, özü kelip balalarnıñ yanında ne alacağını bilmey. Ana şaytip de onı vagonğa süreler. Vagonda mağa anam aytqan edi, onı birev aytmay. Mına eki, mına o jelezodorojnoye polotno da, eki bu sostav turğanda ostanovkada. Taa bir sostav keldi bularnı. Baqırğanı, sen qaydan, qaydan keldiñ dep. Andan olar soraylar. Bir-birimizni eşitmeymiz. Mına, bir vagon ketti, bir sostav ketti Uralğa, bir sostav Srednâya Aziyağa keldi. Onı aytaylar. Soñ o kelgen Tüşken Yangar degen yerge. Sizni anañız keldi. Ana, üç balanen. Nişanesiz bir şey qaldı. Şiyi bar, nu, incisi bar eken, şonı barıp satayım dep kete, qonşularına ayta da, nu, nede, Yertölede yaşay ekenler. Anavı qonşusı da endi özüniñ bir balaları bar da, anavı balanı kelip bir maşina qata da, qaytıp oğlunı qoya. Soñ, eto, qış keleyatır, dey, neşecegim bilmeymen, dey. Evler yoq, anavı Yertölede bizler qalacaqmız. Babama mektüp yazdı, yahşı adresi bar. Babam aqça cibere. Şu aqçağa peşçeradan alıp, bir tabesten bir odaçıq alıp, anda yaşay. Şonen bir tatan sağ qaldı. Esen qaldı tatan. Ana, soñ biz endi Özbekistanda doğuldıq, men beş yaşımda kiçkene balamın. Anam bizni toyğa alıp kete. Ayım degen bar edi. Может, кто-то знает, Ayım degen yer. Da, Andijan. Anda biz bütün Kezlevniñ halqı anda tüşken. Anda bütün tuvğanlarımız edi. Mosa dayım evlene, 59-ncı senesi, pek yahşı bilemen. Muzıka, nede, muzıkantlar keldi, kündüzi qartlar dualar oquylar. Soñ muzıka çalındı. Muzıka çalınğanda bilesiñmi, episi quçaqlap bir-birini ağlap başladılar. A men yaş balaman, bilmeymen, niçün ağlaylar. Men de cür barıp anamnı quçaqladım. Soñ mına şimdi endi esleymen, olar ana şu avanı eşitip, olar şu nettiler, toskovali po rodine, şunday. Ana şunday. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Endi özümizniñ ana tilimizni bileyik, balalarımızğa aşılayıq, Vetanımıznı seveyik, mına bu Qırımda yaşayıq. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Safiye hanım, böyle bir yaşayışnı baqıñız, ne qadar müim fotolarnı saqlamaq. Şimdi men yetkizermen bir şey. O bizim qırımtatar ofitserler, qadınlar aqqında yazğan vaqtında, elbette, eñ zoru fotolar, foto tapmaq içün mümkün oldı. Onıñ içün foto saqlañız, qartlarıñıznı fotoğa çıqarıñız. Endi öyle bir üskü, Tair ağa, eki söz. Dolgojitelь, rusça aytqanı kibi, 39-cı senesi. 36, maşallah. Qasqadan? Maşallah. Oturasıñızmı? Oturasıñız. 35-nci senesi Qırımğa keldi, ketirdiler bizi, rahmetli qaynata, qaynana Qırımnen. Qırımdan çıqarğanda altı-yedi yaşında edim, Qırım ne olğanını bilmey edim. Nu, mında kelip Qırımı körgen soñ, söz berdim qaytmağa. Verbovkağa tüşmey olmadım. 37-nci sene, etot, 77-nci senesi kelip Qurmana tüştim. Qurmana birinci kelip ev aldıq. Hazainler gece saqlı kitler, eger duyğan olsaydılar, bizi çıqaracaq ediler. Konteyner keldi, konteyner kelip, Nekrasovkanıñ halqı dört maşna kelip, cami olğan yerde almalıq edi taqları. On beş daqqada konteyneri boşattı. Bundan soñ bir afta bizi saqlap oturdılar, saqlap oturdılar. Aytacağım, qısqadan pek qıyıncılıq vaqtı keldi. Topraq yetmey olarğa, naruşeniye pasportnogo rejima, soñ Uçastkovoy yibereler sarhoş evge. Ramet etet Televiza hanım aş pişiredi, meni, meni almaya keldiler. Sognıp evge kire, Ne imeyete prava dese, kakih dlâ vas prava sogne. Soñ ala uborşı da yolğaca qardan çapa. Avlâ qıyıncılıq kördik, bu künü unutmaya aqmız yoq. Bu quvançlı kün del, no bile, yapqan Alla sağlığını bersin, yolları açıq olsun, kelecekleri yahşı olsun. Bu pek yahşı, bala-çağa bunı unutmanıñ çaresi yoq. Hayda sağ oluñız, var oluñız, qısqadan. Sağ ol. Aytmaya, gece-kündüz aytmaya mecbur. Daa bir saat olur. Qısqadan. Selâm aleyküm, sayğılı doğanlarım! Yaratan Rabbim Allahım, mına bugünki künge mına çıqqanım men, ana mında da kelmeye maña qısmet etken Alla Taalâ, endi men de özüm bilgenlerimni aytayım, qanday olğanım qısqadan. Men Kuybışevskiy rayon, eto, kak Kökköz köyünden çıqardılar bizlerni. Men özüm 37-nci seneniñ balasım. Men o vaqıtte. 30 qaçıncı? 37. Men o vaqıtte, men o vaqıtte bir yaşında ekenim. Dekabrniñ soñu, otuzında, eto, poçti 38-nci seneniñ balası. Ana, bizni işte otura edik bitamnen, qartbamnen i anam. Babamın qırqıncı yılı Seytmemetova, eto, Abibulla alğanlar fin cenkine, fin cenkine alğanlar qırqıncı yılı. Biz özümiz otur edik işte bitamalarnen, otur edik dep men bir özüm. Ana, babam daje meni körmegen, rahmetli. Soñ qırqıncı yılı Bunda emcemnen ekenler bir çast nede, rotanıñ çastın emcem de onda dikân büyükçe eken, qardaşı. Soñ qardaşına aytalar, ukazaniye bereler, deyler, sen, deyler, kak ego, şimdi adam yeter, deyler, bir beş-altı adam qaytar ne, üyüñe, ras üyde qart anañnen babañ, kak ego, bar, bularnıñ baq eken. Babam baq eken, anasın, babasın i biz ondan işte anamnen. Soñ. Emcem, babam ayta, sen qayt üyge, ağa, dey. Familiyaları razne eken, bilmey eken öz ağa-qardaş olğanlar. Vobşem, qaytara üyge, qaytaralar, bir beş-altı yıl, aydan soñ, mına bu 41 birinci cenk keçti, başlay, kene bir daa pogolovno, ne, neden, kak ego, kökkesvoynen bütün aqaylarnı cıyalar, qala tolko qartlar. Ana soñ babam nasıl ana o 41-nci yılını alalar, ana ondan beri men baba bilmeyim. Men baba dese yüreğim ağlay. Men babadan haberim yoq. Ana babam kite, soñ bir haber olmay ondan. Soñ qomşusı işte yanında onam slujit etken adam haber bere, şto Abibla öldi dey. Abibla öldi. Ana, onıñ vobşem, ne, kak ego, ne, haber kelgen soñ, anası, babası ide dua yapalar oña. Körmey işte, öldi degen haber kelgen soñ, qoy duasını yapayıq, deyler, rahmetliniñ. Avlejne de etip işte, babamdan haberim yoq. Ana, babam, nu, babam, anam barıp baqqan, Simferopolde gospitalde 42-nci yılı yüzlü qoyun yata eken. Qursağı üstünde yata eken, ava yanbaşı bir tarafı, vobşem, alıp ketken mina, ne, avlejne de etip, ne, bir daa ondan soñ işte babam men körgenim yoq, Özbekistanda olğanda çoq men yazdım. Voyenkomatlarğa da yazdım, Leningradqa da yazdım, pismolar daa tura, er vaqıt kele edi, çto bez vesti propal, bez vesti propal. Soñ mında Azovskiyde abi direktor şkolı cıyğan edi, ne dokumentler bir eki yıl üç yıl ögüne körseteler işte televizorde. Ana olar da çto eto kak ego netsinler dep. Ana bizim babamız içün bir otvet bir şey yoq. Aytacağım, ana özüne özümiz tüştik Özbekistanğa, tüştik biz nege, anamnen, kak ego, Ural dağına tüştik. Ana Ural dağında anam özü rahmetliçik negramotnıy eken, o vaqıt ep oqup öksüz ösken, oqumağa vaqıt olmağan oña. Bir tatanıñ üyünde oturğan, bir tatanıñ üyünde oturğan. Avlezletip aqayğa endi çıqqan işte, babam da işte dört yıl yani men olğanım toq işte alıp ketkenler. Qardaşçıyım, eki tanemiz biz. Men, eki qardaşım keçindi. Ana o ne qardaşım olsun, daje babam körmegen daa, o doğmağan anam. Daa babam alğan soñ olğan ne qardaşım. Ana bizni biz Uralğa tüştik, 49-ncı yılı Uralda, soñ bizni nege Taşkentke anamnıñ tatası baqqan tatası, aqayğa bergen tatası bizim olsun aldında, ana biz mında tüştik, ondan da mına mında keldik. Mında Maşallah, maşallah, maşallah. Sağ oluñız, Server. Siz de sağ oluñ. Seycalilova Alime, Вершина. Yaş nesilimizde faal iştirak ete, maşallah. Sundus Sadıq qızı, on sekizinci mayıs. Senler maña ne içün bugün yüregim pek acıta? Aytıñ, ne içün acıma, tapalmayım men şifa? Köz ögüme anam kele, daa yedi yaşında. O vagonnıñ içinde ağa, apte qartana. Qartanasın o quçaqlay, ağlay-ağlay, toqtamay. Qaçan evge qaytacaqmız? Bitasından o soray. Andan bizim bağçamızdan armut terek tübünde qoqlaçığım qalğan endi, salıncıqnıñ üstünde. Yur, qartana, yur, qaytayıq, evimizge barayıq, salıncıqnıñ üstünde qoqlaçığını alayıq. Ne söylesin qartanası, nasıl sözler o tapsın? Yaş balağa naz añlatsın bu dünyanıñ davasın? Bir şey demey qartanası, tek sıqqa quçaqlana, torunçığını qorqmasın dep, boğuşla közyaşına. Cesür oğlu Seyit-Alâ bu cenkte elâk olğan, onıñ evlâtları ise Satqın deyüp adlanğan. Seylan maña ne içün bugün yüregim pek acıta? Aytıñ, ne içün bu acıma tapalmayım men şifa? Bütün halqnıñ yüregimden qanlı tamçılar tamlay, Qartlarnıñ közlerimden közyaş aqa, toqtamay. Belki biz qabaatlımız yüzlerini küldürmedik? Belki biz olar ögünde borcumızı ödetmerdik? Aytıñ, ne içün qartlarımız öyle de eşitmedi? Afu etiñ, biz yañlıştıq, degen kerek sözlerni. Çoq sağ oluñız. Elbette, bizim yaşlarımız da, men bilesem, ana sütünen bu Vatanğa sevgini Bugün, elbette, çoq çoq subet bizim şimdi ustalarımız böyle bir kukla, kuklalarnen oğraşalar. Ve em bu narodnaya kukla, o da demek bizim etnografiyamız. Çünki em de olarnıñ milliy urbaları, em de öyle bir tasvirleri o zamandaki yaşayışımıznı öyle bir tasvirley. Bugün Naile hanım, men bilesem, taqdim etmege onı kerek, hepsiler bileler. Naile hanım Kökköz, tamırları Kökközden, episi söz aytar ve öz kuklalarınen tanıştıra. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat. Meni anam rametli Kökköyde edi. Yataqta o vaqıtte cenkten özüne terbiyeci olıp çalışqan. Eki balanı sürgün oldı, er kes kibi 41 senesi kiçkene ağam edi, büyük 39 senesi edi, 44 senesi er kes kibi anam Samarqanda şey eki balanen. Soñ 94 yaşına keldi anam rametli. Men er vaqıt soraydım, ana siz o vaqıtte qoqlalar bar edimi? Neden yapılğan, nasıl oynay ediñiz? O, özü seve edi şiy tikmege, er vaqıt ayta edi, biz onı mısırboğday koçandan qoqla yapa edik, saçında nemesinden yapa edik, mısırboğday koçandan, çullardan yapa edik, gazetten urba tike edim, dey edi rametli. Soñ men ayttım, bu vaqıt öyle şiyler tikkenler, öyle şiyler yapqanlar, şimdiki zamanda o qadar güzel şiy bar, torunlarım episi ansambl Cemilege qatnadı. Ali da qatnaylar, körseñiz olarnıñ urbalarını, kostümlerini adam şaşıp qala. Soñ men de dedim, ne içün men de böyle şey yapamayım, özü bir ömür buhgalter çalıştım. Soñ mına pensiya çıqqan soñ mında kelgen soñ a böyle şeyler yapıp başladım, endi mına 18 yıldan berli a böyle şeyler yapam. İşte bu milliy bizim urbalar, nu, qoqla şekilde qalsın bizim milletke, er bir qoranda da a böyle güzel qoqlaçıqlar olsun dep, işte mına böylesine bularnen oğraşam. Onı ebet yapmaq dostlarım, professional portnoy olğan soylar ayta, yo, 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 men öyle şeyge sabrım çıdamay, sabrım yetmey, men luşi balaban urba tikerim deyler. Nu, kimerde bir ay kite, kimerde eki ay kite bir dane a böyle qoqlaçıqnı yapmaq içün. İşte, olarnen oğraşam, böyle şeylernen. Bir zere qoqlağa bir urba biçmek içün kimerde eki saat vaqıt kete. Kerçekten de, o apaylar aytqan kibi, yoq, men lutşı palto tikerim. Mına böyle şeylernen oğraşamız. Zakaz yapalar. Çoq adam kelip soray. Aslında da bizim halqımız pek kimse qaytmay, qısmet olsa, jurnallarğa, böyle içtimaiy ağlarğa kirsetelecek. Asıl bizim halqımız elbette oqumağa pek avesleri büyük edi. Elbette, sürgünlikte bizim qırımtatarlarnı spets poseleniz dep almadılar ana yurtlarğa. Menim babam rahmetli Kemal Jalilov, oña baqmadan eki Böyle bir universitet bitirdi, pedagogiçeskiy institut ve Samarqand universitetini bitirgen edi ve çoq vaqıt devamında Samarqandda müdir olıp çalıştı, mektep müdiri olıp çalıştı. Anamnıñ öyle bir ikâyeleri, o, o qadar eyecanlı, çünki Valeriy Vozgrin bizlerge kelgen vaqtında, Golos Krımada çalıştım, Ayttı, Yazıñız, napişite vot vospominaniya vaşih roditeley, babuşek, deduşek. E men yazdım. O qadar o ayrette qaldı, çünki vot on napisal v svoyom çetıröhtomnike, çto kogda voşli vot vspomnil Kerç, kogda voşli v Batalov, tam bylo pâtero detey, ih babam rahmetli, Ya budu po-russki govorit, потому что po-tatarski ya srazu rasplaçuсь. Rahmetli babam pek yaralanğan, savaştan qayttı ve o qadar elbette, ğaliba, eyecanlandı. И он надел на голову, он, когда вошли солдаты, он надел просто на голову ведро, чтобы не слышать, как убивают его детей. И вот он был так, вот это все вошло в книгу его Возгрина, ну, действительно, потому что все можно было, конечно, ожидать. И я, конечно, об этом написала, yazğan edim ve babamnıñ da ikâyeleri pek öyle bir eyecanlı, eserli. Onıñ içün daa bir kere aytmaq isteyim, yazmaq kerek. Çünki, elbette, olar bu dünyanı, anam 95 yaşında, eki ay evelsi Terk etti, lâkin bizler endi er vaqıt hatırlaymız ve onıñ bu cenk vaqtı, sürgünlik vaqtı hatırlavları qaldı. Aliye hanım bizim Alime qazandı ve Elvira hanım Yaqubova, o da şiirler yaza, ezberley ve uzun olar Aliye hanım. Olar büyük onlardan keldiler. Büyük onlardan hayırlı selamlar sizlerge. Biz büyük onlardan keldik, menim soyadım Aliye qızı. Bugün sizler içün, siziñ ruhsetiñiznen Şevqiy bey teşekkür bildiremiz. Bizlerni böyle ne to, что вы нас пригласили, sağ oluñız. Sağ oluñ, iştirak etesiñiz, maşallah sizge. Tatarlığım, tuvğan yerim. Balalıqtan süyemen, olar içün köp vaqıtlar cılay cana yüremen. Qayda barsam men köremen, ğarip tatar saçılğan, öz yerinde, öz bağında yoq bir gülü açılğan. Qayteceksen, öz bağından, öz tilinden pek ğarip, Lâkin kimge aytacaqsañ sen bularnı, tış çarı? Qattı celmen atılğanlar taşqa, tavğa ya carğa, Cartı dünya, cartı dünya mezar olğan tatarlıqqa, tatarğa. Er mezarnıñ baş ucunda turıp töktim köz yaşı. Er birini çıñlarından yasap tiktim baş taşı. Qol köterip dua ettim. Sevgimden Hudayğa ulu, qutlı ömür bersin, Bar ol, öksüz anayğa. Selâm aleyküm, aziz dostlar! Men de özüm yazğan bir şiirimni oqucaqman. Evel-ezel Qırımda tatar halqı yaşağan. Urf-adeti, milliy icad dünyada nam qazanğan. Bosfor yolun almaq içün Qırım qanı töküldi, Aqyarda flot yaratmaq içün köz yaşından deñiz toldı. Proletarlar birleşip, büyük ağa saylaştı, Qırım halqı özü bilmey başqa belâ arttırdı. Em Allanı, em mollanı yoq etmege tırışıp, aqlı-zekir insanlarnı Türmelerge qapadı. Çoqqa barmay, cenk başlaşın, büyük ağa eşitti. Çaresin körüş yerine bilgirlernen oğraştı. Ana-Vatan havf astında, onı qutarmaq borclu. Küçü olğan erlerimiz Askerlikke yazıldı. Vatan içün otqa tüşip, doğğan yerin qorçalap, ailesin eske alıp, bar vicdannen küreşti. Ana, bala, qartlar ise frontqa tınmay çalıştı, bastırıp kirgen nemselernen çaresizlikte kün kördi. Duşmanlarnı yeñip başlap, Çin yürekten sevinçtik, yaşayışnı doğrulayıp, tınıçlıqqa tırıştıq. O padaqtan asker kelip, töşeklerden turğızdı. Saq bütün tatar yaş-qartların satqın namı berildi. Şimdi söz daa bir öyle bir başlı adamğa, Dilâver ağa Şabanov, buyurıñız. Hoş keldiñiz, uzaqtan, yaqından, bütün Qırım köşelerine kelgen sayğılı cemaatımız! Baht-şerifleriñiz hayırlı olsun! Sağ oluñ bugün toplaşıp kelgeniñizi, bu künlerde, bu künleri unutmayıq. Men endi özüm bir-eki söz aytacağım, özüm qayda doğuldım. Men doğuldım Qutlu-Ambat köyünde. 41 yılı yanvarın 26-sına Petiletka degen yerde, anda 53-nci yılğace yaşadıq. Soñ köçip keldik Tsentralnıy, Tsentralnıy deyler de, Tsentralnıy, Petiletkanıñ Tsentralnıy. Anda yaşadıq, evler qurıp, anda balaları östürdük. Dört bala östürdük. Bir oğlumız 98-nci yılı qaza qaldı mında Qırıma maşna urıp öldürdi degen kibik. Ana o oğlumız eki yıl mektebe oquğan, eki yıl mektebe olimpiada alıp çıqtı istoriyadan, geografiyadan. Mektep bitirgen soñ Uzbekistana universitetke bez ekzamen alayıq dediler. Soñ rametli Arsen oğlum dedi, yoq, dedi, men Qırım'a baracam, babamnıñ vetanına oqup bitirip adam olacam dep öyle degendi. Men anda Uzbekistana olğanda üç yıl armiya hızmet ettim. Soñ anda endi aytmay, aytqan orta yerden aytmayım bu, men anda cemaatımız içün pek çoq iş yaptım, yardım ettim. A bu 91 yılı Ukraina mustaqillik alğanda kerek edi pasport almağa, grajdanstvo almağa. Men endi armiyadan soñ 67-den soñ başladım cemaatımıznıñ OKND degen ne bar edi, teşkilât bar edi. O teşkilâtnıñ azası edim. Anda vznos etip, cemaatımızğa yardım eterdik, Moskva ketecek adamlara yardım eterdik. Ana, soñ, andan soñ. Bu ne grajdanstvo almaq kerek dediler Ukraina neden. Men endi netip aytmayım, men olğanını aytayım. Anda Yangiyülde onıñ içün keldi, taptı, Dlâver ağasını taptı. Dlâver ağa dedi, cemaatımıznı toplap, cemaatqa aytıp añlaştırmaq kerek. Neçün degende, eñ yaqın vaqıtta kim grajdanstvo alsaydı, meselâ, Özbekistanğa kelmesi pek qolay olacaydı. Nu, cemaatnı topladıq. Aytıp añlaştırdıq, cemaat dedik, grajdanstvo alıñ, bu yarın bir kün ögüñize çıqar, anda barğanda qolay olur dep, kimesi dedi, a, dedi, Moskvağa kiteler, anda kovör alıp kelirler, dep öyle adamlar da oldı. Soñ men bardıq, bardıq Taşkente, posolstvo, posolstvoğa bardıq, tanış oldıq, Meneçuk Vasiliy İvanoviç edi. Ana onen tanış olduq. Cemaatnı başladım men, cemaatnı başladım netmege, anda alıp gitmege, anda alıp gitmege başladım. Cemaat kimersi hal oldu, kimersi hal olmadı. Ne de olsa, o vaqıtta beş dollar edi grajdanstvo almaq içün. Men endi mında Qırımğa propiska olğandı mesela. Propiska edi mında. Bu anda Özbekistanda yaşardı. Bu oğlum, rametli oğlum 98 yıl maşina urıp netken soñ öyle degendi. Yoq, men kirmeycem universitete, men babam Vetanına barıp, anda oqup balaban adam olmaq isteyim, dedi. Nu, qısmet olmadı, 19 yaşında edi, rametlendi. Men de anda yaşadıq. Yaşağan soñ, 53-ünden soñ keçtik Tsentralnıy degen yerde. Mında da kelgen soñ, o köyünde nesi bar edi, Hayredinov Erecep edi nemiz, onen işledik. Soñ yerli, yerli meclis azası işle, oldım degen kibi. Ana, çaresi, bütün Qırım boyunca bir miting qaldırmaz edik, bütün Qırım dolanırdıq. Er bir neye qatnaşırdım, cemaatımıznen qoşulıp, er vaqıt cemaatımıznen, men isteyim, bu kelgen, pek çoq sağ oluñ kelgeniñize. Bu cemaatımıznıñ birligi sayılı, ableneleri, merasimleri barsaq, körüşsek, tanış olsaq, men endi çoq qırımça çoq adam bileyim, neçün degende, 85 yaşında olğanda Qırım gazetası yazdı men içün. Soñ Yañı dünya gazetası yazdı men içün, eñ kibi yahşı sözler yazdılar. Endi men maqtanıp aytmam, olğan şeylerni yazdılar, sağ olsunlar, neler, redaktorlar bilip yazdılar degen kibi. Ne de olsa, öyle, men isteyim er vaqıt cemaatnen olmağa, cemaatımız toplaşsın, avle merasimlere er vaqıt kelip iştirak etsinler. Alla epinize sağlıq bersin. Sağ-selâmet olayıq, cemaatımıznıñ birligi yoqalmasın, birinci cemaatımız er vaqıt birlik olur, qayda ayta, tirlik, anda birlik bar degen kibi, cemaatımızda birlik, sağ-selâmet olun. Çoq sağ olun, cemaat. Sağ oluñız. Men aytacağım çoq şey aytsam, o kitabı yazmaq kerek, degen kibi, no, kerek, kerek nelerni ayttım. Sağ olun, Sağ çoq olun, sağ olun. Dilâver ağa, maşallanız bar. Mına bizim maestronı, Orta. Sağ oluñız. O yırnı anam, babam pek seve edi. Er vaqıt olar bizge yırlap, yırlap, bizni nemizde qalğan. Anam rametli, biz kiçkene ekende yuqlağanda erte kelip, Turıñız, qızlar, oynayıq dep, Variğaçnı yırlap, oynap, oynap bizni tursata emiş. Ana o qadar bizni ana tilige aşladılar. Siz de şu Sağ oluñız, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi lezi etamena ve sakana ve cealena minel muslimin. Nimeti celil Allah, bereketi halil Allah, şefaatqa saqlandıq, ölgenlerge rahmet, qalğanlarğa sağlıq-selâmetlik, dünyamızğa amanlıq, padişalarımızğa insaf, Halqımızda eyi yönelişler er lütfü eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin, amin. Nazlı. Quran. Quran. Balalıqtan ösken yerler közüme tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma Toyalmadım Vatanıma, asret oldım, ey güzel Qırım. Bağçalarıñ.